You no get, you no put one or two things wey be say dey make the place. Hi. Hey, madam. Welcome. Thank you so much. Oh, please sit. Sit. May I sit down? Yes, please sit. You must be the houseboy. Yeah, Akpan. So because you came highly recommended, I will just, you know, I won't go through the whole protocols of asking you a lot of questions. So just have you resume work immediately. Is that fine? Just easy, easy. Madam, me I for advise o, say make you ask one or two protocol o, then question too. Make you no be say you no sabi the person wey dey work for you. Thank you, but I'll pass. I really don't have time for all of that. Okay. Can you cook? You no get wetin I no sabi cook o. Na me, I don cook afang o, I don cook edikang, okazi, Yoruba soup, and ewedu. I sabi everything. Okay, good. So you would go to the kitchen that way and make me something really nice. Okay. I'll just do jollof rice for now. You love? Yeah, you can do that, right? I go do that one special for you now, now, make you see. Good. Okay. So everything you need is in the kitchen, okay? Okay. And how many minutes? Make we use maybe 15. Oh, don't worry, 17. Everything don set. Oh, good. Okay. So the kitchen is that way. How do you like it? Spicy or non-spicy? A little bit of spice. Right. I get you. Yeah, you're welcome. Madam. Yes, please. E get something wey be say I don observation. Wetin happen wey be say your house, you no even put, like, I don check, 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 you no put, like, clock. That is what clock now? Nah, that's very bad o. Are you playing? Because if you wan go, like, maybe you get meeting, you suppose dey get wall clock. Make that one dey remind you say, there, ooh, see 2 o. Meeting wey I get na 3 o. But you no get any wall clock. That's bad o. Then I come dey look that corner side o for television. I even look outside your door. I no see flower. I say, ah, this woman no sabi body o. Wetin go happen when you no put flower? But I come say, okay, if e be say you forget, maybe when you go market, but try buy flower o. E dey make house dey very colorful. You be young woman now, but you come behave old, old. You come be like this woman wey dey act film, Patience Ozokwor. Ora. Are you normal? I never even finish, I forget. You sabi say if you don dey change those things wey I don tell you now, if you don enter market say you wan buy the clock, you wan buy flower, abeg, no forget make you change this chair. Because the chair, e be like old, old chair wey be say that time wey be say if I dey go see my papa for Eket during Christmas, na this chair wey dey my grandpapa house there. Are you mentally stable? Stable, stable, stable. No, I don do things now before I come. Stable, everything there. Like I could have killed a lot of people. Go to the kitchen and make me jollof rice. Okay. Before you lose the job you just got. No, God no go gree that. So if you don enter market, black preferable. You should focus on your job. You say focus on buying new chair. If I see me, gbà mí. One eternity later. You know, see, see, see. Na why person no dey help person be this. You don see now. See everywhere, just get a scatter, scatter. What's going on? Where is the food? Madam, stop that. Where is the food for this kind of kitchen wey be say everywhere dirty, dirty? See plate now. See plate wey be say person take chop. This thing no be today. Don be like 4 days ago. You no fit wash, everywhere don scatter. I don even carry fridge say make I comot dirty. Na so rat with the ekpom fem dey fly up and down. You sabi wetin be ekpom fem? Na cockroach. Okay, how long before the food will be ready? Which one be how long? Unless you assist o. If I dey wash, you go dey rinse. What type of plane is this? Me. I'm sorry, I don forget. Your madam. I don forget, no vex. Go stay for parlor. Make I finish, I go bring food. Now, now, give me one to something. Now, now, I go finish. Make I rush. Please, I'm hungry. It's okay. Thank you. You dey hungry, but you no sabi wash plate. See me here. This is so good. Madam, wetin be all this kind thing wey you dey do now? You cook so well. Na me cook, I sabi. Wetin happen wey be say you get dining, you come dey sit down for this parlor? If you come put rice for ground now, I go begin dey sweep. Okay, let's take away sweeping. This place is not a place for eating now. Say, continue, say make sense. There. Once I don start work, all this nonsense go stop. If you talk with your mouth, say I'm highly commended. Wetin make you come dey do this kind thing? You don't know. You don't know why. Abeg, give me that rice. Go down and go chow, abeg. Which kind character be this one? Wait. You get mind? You say you be small pikin, eh? I swear to God, I for don lay you down now for this place, flog you well well. You are mad. You must be, madam. You must be mad. Madam, you dey see You must be mad. Madam, you dey harass. Madam.